Hmo no peb yuav tuav ncuav lawm, tag kis yuav txog 30. Hmo no tuav ncuav mas yuav tau kho dab tib ntxiag. Lub no lawv hais tias dab tuav ncuav. Dab tuav ncuav los yog neeg tuav ncuav li as. Pom ib co neeg tuav tsis pom dab li. Tab sis no lawv tias dab tuav ncuav no. Tsis pom ib tug dab li, pom ib co neeg tuav ncuav xwb as. Yog. Lub no yog dab tuav ncuav na. Ib chim peb yuav tuav ncuav. Npaj cov nplooj tom no peb yuav tuav ncuav. Hmo no tsis tau txog 30 tab sis peb noj qaib ua ntej. Cov noj txog 30 cov nram no, cov no. Tau ib dab xwb. Nqa puas tau na? Ntshe tsam tu. Qhov nim tuaj es peb yuav tuav ncuav. Ntuag lawm. Koj mam li npaj rau cov loj loj xwb. No ces nqis tes thiab. Muaj nplais ntoo luaj. Tseem dog dig os, sib nraus mas. Thaj no koj twb tsis tau txawj ne. Ua, peb cov muab thuav, thuav lawm es leej twg yuav tso. No mas tsis tas ua rau tab kaum xwb. Lwm thiab, ua me ntsis kom txias zog ces yuav no xwb. Zoo nkaus lwj tsis tshua heev thiab. Tej qhov no ua tej thooj. Tus tsis lwj ces. Ib qho yas. Cov yas no tsis khav li. Ib yim peb muab lwg pov tseg xwb. Yog nws lub tswv yim ntawd nws tsis tau koob taub hau. Tab sis paub tias tsis yooj yim na. Foom, pauv teeb pliag. Nej tsis paub tias peb twb tsis xav laus li no los ua cas nej. Qhov no ntag, qhov yuav lwj ces qhov no. Tiag Foom. Nyob tus koj tus hlob li twg na? Foom hlob los? Tau lwj. Seb nej puas tau npaj txhij os? Thiab. Lwj na. Yuav noj xwb. Yuav dawj cov ncuav no mas mus hu cov ua teb. Tes thib tawv. Koj yog tus muaj zog. Cov saum koj cas coj kuj dub nciab zoo nkaus cov kuv qab qub xwb. Cas yuav quaj taug luaj los. Tsis quaj, tsis quaj. Yuav tau ncuav noj ntag lauj. Tsis quaj tsis ceev. Tsis ceev luaj luaj. Koj ces Hmoob Mes Kas ib leeg xwb koj tsis los pab. Kuv tej tes mos mos na, Hmoob Nplog tes ntxhi koj tsis los pab. Tso kuv dab diav rau mov twg ne? Nyab Taib mus qab diav tuaj sab. Qab diav rau mov lub kob fais na. Muab tso lawm. Peb yuav cas tuav tas peb laj kaub no no. Nej noj ncuav nyuaj dhau. Peb nyob tim Meskas peb noj ib yooj yim xwb, los nej noj ncuav nyuaj heev. Ua cas lo lub phaj tsum tas lawm. Tuav laib koj, nej cov twg? Tau ncuav tes thiab ncuav tes. Tab sis cov ncuav zom sai nws tsis qab li cov no na. Txhob koj. Ua kom zoo koj. Cov no los. Yuav tsum puab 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 kom zoo nkauj tso. Puab los puab me. Nej mas xya caum tsib. Peb mas yog 2024 lawm. Txawm muab es ua no lauj. Nej cov los mas nqa kiag hauv dab los mas tuav rawv. Nej cov mas nej muab ua ib tug mas nej muab tshua tshua. Nej tsis tham muab nrhab li rau tus neeg nws puab nws mas nrhab nws xwb na. Tsis muaj ib lub los rau no yom. Kub rau ua tsuab tsis tau li os. Txav tom no. Cov no cov neeg puab ncuav thawj thawj zaug. Noj ncuav mas ncuav kub heev. Tsis muaj lub, ib lub. Kub kub kav liam, tsis ua cas li, peb mam li xuas roj los pleev daws xwb. Nws nqa kuv foom roj hauv tuaj xwb. Foom roj hauv tuaj nws tsis thiaj li ua nim no tsis ua lo lo tes na. Ci ces caav npau thiab. Ces kuv mus ua kuv qhov seb. Tab sis noj koj ib pliag mam li muab hov, twb tshuav ob lub hov. Pov rau no nej yuav puab mam ua mam li nrhab xwb. Kub dhau yom. Tuav tas luaj. Muab txoj phuam hu hu coj los so kom qhuav mas muab tso tej li tsis nrog. Lub no tsis tau qhuav zoo. Tso tsis cov koj. Kuv noj ntag na, cov uas los ruaj no. Nej nqa tuaj tau me peb ua tas no tso. Txias lawm. Loj dhau lawm. Loj dhau lawm lub no. Xyov koj tus no los koj yuav quav cuam nov npawg ntawd ne. Cas koj pheej yuav xav xav tau lub no xwb ne, Tam Tseeb. Cov no loj tiag li os. Loj dhau, loj dhau tsis qab na. Puab mas neb puab nyuam neb puab kom tej lub cia yus noj ib leeg yuav luag yuav luag kaus. Es yus noj lub thiab ho tsis tshua lav kom tas lawm. Cov me ces los tawv xwb ces koj coj mus ci los mloog tas. Koj lub loj dhau, koj yuav ntshaw lub loj luaj li ne. Luaj li ntawd xwb tau na. Li me. Cua tom teeb tod. Kuv tsis nyiam cov loj loj, kuv tsis tshua nyiam, kuv nyiam cov loj loj tom no. Yuav tso plig os. Yuav tso plig mas thiaj ua loj. Tsav li li. Cov no nej yuav ib lub loj los nej li no los? Kav liam, koj tsis muab faib li ntawm koj nce nws lawm. Loj dhau no tsis qab. Loj dhau lawm. Loj dhau los? Loj dhau, ua kom me ntsis. Kuv twb ib lub xwb ces kuv nkaum neb ntxaij ci os. Ua ib lub ces ib co li tiag. Kom me ntsis thiaj txhua ib leeg ib lub. Lawv kom me ntsis. Nyias puab nyias lub. No ces rov qab mus nqa xwb no, twb muaj ib tug neeg es tsis muaj hauj lwm ua tuaj zov saib kuv muab txib tod. Thaj txog peb noj ncuav ha. Lawv muag rau cov niag Hmoob tsis muaj teb muaj chaw mas lawv muag. Peb ces peb npaj thov xwb. Tom ntawd tsis coj, lub sij hawm coj. Thaum luag npaj tsis nrog luag npaj luag tau sab ces yuav ua dev nuam yaj. Yuav tuav ncuav xwb los yuav muaj kwv muaj tij na, thiaj tau ncuav noj. Ncuav sab kawg. Sawv daws. Ab Siab, koj lub ncuav koj muab koj txhob noj os. Npaj no ces txiv neej tsis txaus ces poj niam tau pab. Yog kawg xab mais no poj niam tuav ncuav tsis ntshai nej tug li os. Koj tuav koj tsis tuav ces cia nkawd tuav los. Ntshai poob tiaj thiab ne. Nyiam tuav thiab lawv tsis tias muab los seb. Lawv ntshai tsam yus txawj lawm xwb, qhov tseem ceeb lwm hnub yus tsis tau lawm. Los cov niag peb yuav cov plaub hau me ntev noj peb caug no yom. Tau nchav zog, lam yau los nchav zog. Tam no muaj hauj lwm ua ne, niaj hmo yoo dab ntub. Cov hluas no tuav ncuav zoo saib tas tas na. Zoo na, ib chim tsau muag na. Los, los. Los, faiv tam sim no. Tuav koj xwb cas lwj. Tsis noj kaus kiag mus li no ntawd nab ntxuav rau xwb mas. Twb yuav muaj 50 xyoo tas hnub kag li peb hais os. Tag rau lub no es kom los los loo ib lub xwb. Lub lob no thiab na, nws kuj tsis muaj hauj lwm ua nyob no. Lub tuaj no lawm tod ne. Qhov tshum, qhov tshum koj tsis tau txawj os. Rov qab tev los noj xwb mas tsis ua cas. Kuv twb tev tau zoo sav. Muaj qee lub tsis tau. Lub ko, lub twg tev os? Ne lub ntawd tev tau zoo ne ne. Muaj ob peb tug nai. Tsom tais tes na, me ab siab, ab siab tsom tais kaum dib tes. Tsis zoo los tev laib lub niag, khwv tsis yog ntawd thiab ces. Koj mas ib ntus noj ces mloog tau zog ib ntus ib yam qhov peb suab tuaj mas tuaj los. Koj mas. Kuv xwb ntag, kuv xwb ntag. Lawv pov xa tib qhov lawm teb tuaj, teb. Twb lam hu ntawd tej. Yog mov dub na. Dub. Tsis na. Ho muab koj hlo tua pes tsawg. Koj tua tus sab, tua sab sab os. Tus ncuav dub no lwj kawg yom. Wb nyuam qhuav noj xwb twb lwj. Saib dhau. No yog nplaum dub, nplaum dub no mas dub dhau. Cov no mas lwj zoo, li li no xwb yeej lwj. Txhuv kim heev. Nej noj yeej nqa txhuv tuaj. Kev tua ncuav mas yuav tsum ua li no. Qhov no mas tsis ua kom zoo saib ho, qhov no ua kom lwj. Thaum ub yus me nyuam yaus yuav vaij tias cas cov laus pheej ua li no ne. Pauv es nim no ua nws sab tod ib pliag, pauv teeb tiag teeb, kuv saib teeb hawb hawb tsam no. Ib lub 27, cov txhuv dub na. Yog li ces lub tod los khaws mus sab av huv las. Txhuv kim heev teb chaws Nplog a. Cov noj ncuav dub los ib lus 27 txhiab. Tuav tsis pub poob li. Mus xav tias tej zaum lwj los. Tab sis nws nkos nkos ib kawg no. Yus tuav ncuav mas yus laj tom lo lus hais tias yuav li neb xwb los. Yus muaj neeg pa tuaj tsis muaj neeg pa rov li los lawv haj tseem tias tshuav no. Muab tus tod. Pleev no xwb lam daws. Lwj lawm. Nej txhob cia siab tias cov lwj lwj no nws ua sab. Ib lub ib lub los. Tus dab no. Muab daim tshiab koj. Tsis tau mas muab tom qab tsis lig. Nej yuav tsis tau tuaj los cas ho tsis tau tuav thiab, tsis tau tuaj ev tuaj los. Peb, nqa tau txog mus pem thiab tau kev. Kub kub ces tsis muab thov ua ib thooj li pas tas. Ncho tsis laib li cov no. Cov no luav tas tsis no tsis ncho li. Cov no yog mov npaum dub. Ces nyias ua nyias nyias thiaj paub. Ib tug ua mas txawj qhia. Ua kiag no ua kiag no mas. Ua tsis txog chaw li. Lom zem tshaj plaws thiab tus ncuav. Nyob pem roob tas zog tas zog tuav mas lom zem tshaj.